salamo tau sifunifa waipu sifunitasi seia o ile sifunifa. Le whānawe ina o maya ina whaalongalongo mai ia te au. O te au a watu ia tau ia matitau i le ali. O ai ea le tangata ua manau i le wala. Ma ua loto ia te le ona aso. Ia iloa ai e ia melelei. Awane i tau tala lau whaiva i upu le anga. Ma o la mutu ni tau tala pa ole ole. Ina alo se ia i mea le anga. A ia whai melelei. Ina sa i le atu ia i le whine nu ma tau sisi i ai. Whaamanuia mai le atua i le whai tauina o lana a whionga pai. Amen. Ole a o whai tauina se mai le a whionga le atua. Mama mai le salamo se lau whai umoa se au le lima. Ia alalanga ia Iova le lalolangi uma. Ia o tau au na ato ia Iova ma le fia fia. O maia o tau i ana lunga ma le alanga fia fia. Ia o tau i loa o Iova o ia lava le atua. O ia na whaia i tātou. Ua whai i tātou mana. O lona nuu i tātou o le lafu maa moe. Ua ia whangaina. Ia o tau luatu i ona o whai tātou a ma le vi inga. Ma ona no toa ma le pese. Ia o tau vivi i atu ia te ia o tau pa manu patu i lona suaka. A wā e lele Iova e pa a wawau lava luna lopa. E o atu lava luna pa a maloni pa mauni i lea tupulanga ma lea tupulanga. Ia manu ia lana ionga. Io swafi e si. Proverbs 3, verse 5 to 7. Proverbs 3, verse 5 to 7. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your path. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your path. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. So offer Islam.